บ้าส่งกรุบจมเรียบสัวบ้องโพนคนขมวยเจ้าคณะจิตตีนักรลักบ้าไงนี่โจรมาดอลเปียเราได้การโจรฉันทำไมเฮ้ยบ้าคือโจรฉันนำจันปีปอนมาเผยใบบ้าบ้าจันเกี่ยวกับตามใบจันนะบ้าคือดับบงพอดตาเจ้าสิ่งเนียนคอยเลอะ สิ่งเหนียนควายเลยกงสีฟ้าฉายขวัญยัยปันนั้นจังแต่ไอนาไอในไอนาอีจังสัตย์จันในเดียดลครูว่านี่คือจะกากระจวากุมลิงใส่หมวยบอมปูนตีบอมปูนเนาะบากรมประกันไอเหมือนแต่จันไอตีมือใส่เชียงขมายหรือลุงลังหรือลืบบาเยจันน่ะแหละละเลยใจบ้านน่ะประมาณมากตั้งไอตีกงสีฟ้าฉายตาเจียหาวสิ่งเหนียนควายเลย บ้าตามกับเป็นกีเธอตาเจ้าสิ่งเหนียนคอยเลยจูฟูสิ่งเหนียนคอยเลยจูฟูต้องสีคงสีฟ้าฉายไอ้นะโหไฮฉันนะปั่นแต่หลอนยืนเป็นเหมียนจันเนาะฉันยืนอาจับอาจงยังมันยืนอาดามจับอาดามในเงี้ยจงบ้าโอเคไงนี่ คือเหมียนคลิปวิดีโอนี่เตรียมโยกหมอกบัญชีจูนบอมโอนตามข้อสัญญาบ้าน คือจังจุมเรียบจูนแปะปอนแปะปอนจมวยนางอาซอฟูได้จียวนฉลองยกมวยเดียบบางปูนนะโอ้ไปเชียร์ให้ได้สักยมอ๋อไปเชียร์ให้บ้าบาดมันแต่ไปเชียร์บาดจังไงนี่ได้ขยมนึงหมอบอกสายปีอัดในรบบอกยวนฉลองยกได้จียวนอาซอฟูนี่ จูนตามสนมโปดอลบอมโอนแต่ออกเนี่ยมูลเหตุได้ขยมเตยโยบบอกเสียจูนบอมโอนไอบานยุลบาดดอยซาเมียบอมโอนโอนขมวยเฉินนะได้กวาดบานเจียวยวนฉลองยกนี่รู้จักรวาลเอาเฮยบาดคือเจียวปีขยมครุบครุบเนี่ยเอาเฮยเฮยกวาดอัดบานดังอัดในทาตามูลเหตุไอบานเนี่ยเตยเตยจวนฉลองยกนี่ เดือเมียบอมโอนคลาทากวาดทั้งคืนกีบัตยวันหรือบ้าหรือกูว่ายวันอาซอฟูดังการพิชนามมุนมุนเต้ากิโรซีเหล่ามู้กีเมียนกีบานจำชนามในหมอติงไอบานโดยกีได้ปั่นแต่อัตนาในขนมยวนในอย่างบัตยังคือกวาดบานดังตีบานจังก่ออกุนออกุนออกุนดาวละเตยจนบอมโอนโกนขมวยพรมเนี่ยโกนสแตนเจตเตงไก่บันทาแต่นักลงปฏิเนักแขวปฏิเขาโดยเครียบ้าน คือเมียบอมโอนคลาเนอร์โหดดอลลาร์เมริกเมียบอมโอนคลาเนอร์โหดดอลปรังเมียนโอนสคลาเนอร์ดอลกาดาไอนาโนกวาดซอกเช็ดจีหยุนฮอดดาวไปแต่มาติงครึ่งมงกุลปีกหลายขยมหายจีหยุนฮอดตลอดแต่วิ่งบ้าซอกเช็ดจำนายเปียรองจำเอาจากดอลลาร์ดอลการเลยขยมบานเมียนบอมมงกุลซีซีนั่นคือกวาดมาจิ้วมาช่วยติงช่วยไอหายกับบานเชิญขยมเตาเตาฉลอง เตอเรียพองซอยเอาแต่ดอลบอร์ตีให้จังนะบอมโอนจังดูจีนเอาปฏิปรังดูจีนเอาปฏิเซิงเจี๊ยดะเมียนปฏิปรังให้ปฏิไซด์ได้แต่เจี๊ยโกนสะบานเกาะลอยบานจืนบานถึงนี้เอาลูกหูเตอเรียพองซอยเอาดอลปฏิปรังไอ้ด้วยจังในขนมไข่ข่อยข่อยนี่คือขนมหนึ่งบาน เตอร์ยพองซอยจูนบอมโอนส่งไปแต่เนื้อแอบเนื้อสมมติไอ้นาเนาะนะบ้าก่อกวาดเชื่อเจ้าเฮงจืนขยมเตอร์ยพองซอยจูนดอลปฏิเขียวเตี้ยพองบ้านจังออกคนเหมือนเต้นบ้าออกคนสำหรับคนเสด็จสมัครสมัครเฮียนจำนายเลยดำใบเอาขยมหนึ่งกรมครัวซาบ้านแต่ชอบปฏิเกี่ยพองที่ได้บ้าก็ส่งออกคนอย่างเชิงแต่ไม่รอบ้าบ้านจังส่งเลือกเรื่อง อาซอฟูได้เจียยวนฉลองยกได้ขยมหาวเจียเปียกไม้ทายวนฉลองยกมูลเหตุไอตือขยมหาวทาเจียยวนฉลองยกบางปนมูลเหตุยวนอาซอฟูในขนมชนะนี่มันตรำแต่เจียยวนทอมราตีคือเจียยวนมวยบานเรียบเรียงตามมารจนาบัดขบวนทองซอยดอกกลมจมนึกกลมปูล ดำใบโยยวนปอยคุยปะปอโจลโยมาปะโจลแต่งลือปะโจลแต่งโขมปะโจลแต่งครุบบุญชรงนึงบ่าได้ดำนางดอยเมย์ดำนางดอยดีได้ยกเมย์ยันยกดีดอยเฮ้ยได้ยืนหาวทาจียกมุ้ย
rư cò dục rầm buôn rư mùi cò dục ở bốc rư cò dục mà đai rư mùi cò dục mê rư cò dục đầy chân đặc nông bị hồng xôi ní cư miên ạc tần lấy cổ tiền ơ hai về bàn trâu bánh chô chô đồng doan mùi ní mù là hết đòi xa tè giờ doan ní đá dương bất bi ở lợi tứ về nâng nôm ảo dương bàn sọc sạp bài ban kịch phát bị cứu chẳng ai tha mà bỏ lạc rắc đại dôn mà dì dì đọc tia dương nâng cư dương kịch phát hai nôm ảo dương ban sẽ kết sốc nâng cổng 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 xa tiền mũl hai prôm tiền trâu chẩm lôn dương ảo chá lôn bị dục bạm bấy ní chôn tật đó dục bạm buôn đại chôn bạc đó là nâng cổng chân năm bì bôn mà phây buôn nâng thế ngay tì buôn khè bì bàn chấn Giovanni Mui trâu ban ạc này nha để trâu ban ai pra để miếng cổng lăng đó xác xích ai nôm bóng ôn tiền ọc này chá lông vì dục phẩm bấy tư dục phẩm bốn priếp đô chìa biên mùi chá lông xa mốt xa cô đó cổ xa nạc bóng phót tế bà miếng Giovanni nâng nôm ở cổng cổ xa nôm ở bóng ôn tiền ọc trâu ban chá lông dục phẩm bấy ní chiên tờ đó dục phẩm bốn đau y sợ vật sợ phiếp tổ tuôn ban sọc sợ bài bà chân doan ni cứ ban bạc thêm nơ bạc co tiền buôn men bạc co mi đây ở bốc mà đây bạc co à tất bạc co về chăn bà đài miền khui ở bốc khui mà đây khui ở bốc đầm nang ở mi khui mà đây đầm nang ở đây đại miền ở đâu ca thì hao tha dục đầm bốn nừng dục trong khói cần nick qua kia bàn chấm doan mũi ni là o tiền dục trong cõi nồng dục đậm bùn bà dục đậm bốn cư roa pì dục mũi dục pí dục bấy dục buồn ri ai dục trong cõi cư roa pì dục phẩm mũi dục bấy dục bấy dục phẩm buồn chấm doan ni miền tiền bôi khui chiến ni cư đậm nang ở đây ở đậm nang ở mê đại chỉ dục trong cõi chỗ từ đó là dục phẩm buồn bà hai khôn ni cứ đầm nang ở dục đầm bùn đại chỉ dục mà đái đầm nang ni cứ thắt nực nong dục mui dục pi dục bay dục buồn chân doan mui ni cứ với là o tiền dục làm bấy là o tiền dục phẩm buồn thề đo dục mui dục pi tiền bà doan mui điện phân tai về nằng sốpô lập hiệp về nằng trâu ban tròn dục hot hơi nơi nong ngày tì đập khai mẹ khai khai cùng phe pi pon mà thấy bún dương nâng ruột phát pi dục phẩm bảy hay chân ao trà ruột phát pi dục phẩm bảy chỗ là đó ngày thì bún khai cùng phe cho nên pi pon mà thấy bún chỗ mà đó dương chẳng ọc nếu cứ bàn sóc bàn bài bà lên thấy lên thua vậy bàn tay bỏ nên cho anh nuôi ni chui chầm lon tí nâng nâng chuột hạt cá cho nên giang được khả năng chạy chỉ vật để nằm ở dương ở bộ bạc khả năng ca ở bộ bạc mềm tiên là khả năng ca bảo chỉ vật bảo dương dạng nam bính ở bảo sân chia dương mình chưa đuôi ở lâu lúc lúc thì máy ở lâu dương cũng phung tẩm miên nè cư dương cũng phung tẩm miên khả năng mềm tiên chân dương ốc nên chưa lưu ạ bảo quân dọn dây dây ốc năng tê cư mơ nghi bân tè tôi chỉ dương miên bán tăng vì dục môn dục bân dục mấy trong là lấy bắt cho bán dương cái bông tè ở sở bố hô hia đau bân tích tiết bà ở nẹ miên hơi hiên tạc lịch luôn mình trao dục vừa nâng tạo lọc thua ở dương miên lùi rộp bọn liên liên là nâng nâng bong khát bà rong tích là hốt đó là tạc sai thôn chạy sẽ đánh bánh dây đó từ từ tích tiết đi xong bây trẻ đẹp miên lưu phục lưu khỏi là ngay đi cư sắc tập hoa bạc bò tiên ở khác chỗ đau trong chỗ trong từ lưu mà hai sẽ thấy sẽ ra đàn lưu phục lưu đại miên miên nó sắc tập hạt lùi rọt bòn liên rồi mà hơi đau xa phê bởi lý tròn dục đi vừa cả lắp chắc phi nẹ na mình chưa phi nẹ na đại miền khăng ở khai tàu chỉ cầu bình bàn và bắt bằng lùi rọt bòn liên tụm rón đứng chòng tàu đòi chụp của bốn nâng chuốc bánh hà sa bằng miền tô miền phây chụp luôn tiệp hòng bản chân doan mùi ni cứ kê đi giải máu ni cứ đầm râu chòng chụp hai ắt này à so phú đi cứ bàn màu
Nà, so phú ní cư ban mau pi bà ân đại bà tiên màu bà ân ban bà tiên à so phú ní bà tiên màu đó đạch thằng gì bà đòi xa tại bà ân mơ đăng thà mà nữ lục dương miên bạc bà cam miên cru miên phây miên trai o miên sruol miên sả bay riêng chân có miên tu miên phây miên say miên ấy chân đài chân đang bay ở mà nữ lục tiền lai na đài miên thì say chưa chạy lừ bà bôn cứ mà nữ đài miên thì say nâng nâng ai tập tu bán ở phía này nguồm phì bà ân hay bà ân nâng có bán ai ai bò ra nuông bà riêng đồng rê bà riêng cho ông cá màu bạc đó sạch thang cả đá đây chỉ sạch thang si chỉ nuông rộp bọn chân năng bì bọn chân năng một nâng bà ai sạch thang si quạt chui cái hào thập sắp sai bà riêng chia đau bay ai bà chia nửa riêng để miên đi say miên bôn miên về sạch năng chắc bì à so phù bà chia à so phù bà phê năng bò phô ná qua bia so phú nâng hai miền thì say do so phú nâng do tập bật tia miền này thàm miền ở pla bằng chia đó sạc rất ở pi và ăn màu chân à so phú để chia pla bằng chia đó sạc rất pi và ăn để ban aoi đặt thằng si vô một sập sai aoi bằng chia chun nâu lư sọt lô để chia rồi chia chia chân rồi bắt đặt thằng si nâng ปราเออครุปเตะต่างอ๋อบ่าวซันเชียประชีจุนนางเมียนนิสัยคืออาจเชื่อเชื่อหายนอมโยอาซอปูนิโยตะปราเปิลละทางมาปุลจักกบ้าโจลมาปิเคียดปลัวมาดึกยืนนั่งในเรื่องสกอลูกยืนนี่หนึ่งรองอัตตะปุลจิมวยกับดังการเปิลไปเลียหายหนึ่งเมียนเปิลคลาปักตรงกิจจิมวยหนึ่งจักกบ้าทางปุลจักกบ้าโจลมาร้อนเวียนหนึ่งปักตรงกิจเพื่อเอาบกุลลูก miền bánh hà thưa ở tiền nụ rôn tục hay cru chồng rai chô cực bài giang chân thư chân phêl tại phêl vừa lia hay nâng đau ca clap đô chô mà đó là miền bất ca chông rư cổ miền tham mà bôl bị khiết chô mà bị khiết đọc tiết hay bọc tiết nàng miền à so phú ní cứ ớt khách ạc tham phô chông nâng chô mà tì chân hơi từ nhóm này nóm ở bóng ôn đại miên phát tế hành nâng chân năng bí bọn phê bây đập bác bọn tư chông chân bà bàn áo ý bà là xo phú ní bật phát tế dương nâng lên khách chông hơi bố hạ xo phú ní cứ chìa ạ xo mùi đại bàn màu bì ca bỏ tiên chìa phạc bà lâm mùi đó xa chìa phạc phạc bình chìa mùi đó xa rất bì bà ân đại bàn vô mà ai bà chìa nửa riêng tu tư đại miệng này xảy nâng bàn bà hỏi kích phút bì tham bô chông tiền ọ chấm phạ bình chìa ạ xo phú ní nâng thơ ai bà chìa chôn nâ lưu sọ lô tiền ọ bà sân chìa chưa chết hơi bàn ạ xo phú tí phân tay đó là xo phú nâng á miễn ạ xo phú thua mà ra thì bà chấm phê bà chìa chôn tiền ọ nà đại chưa chết miệng này xảy miền tây bay một tờ na cái đau dương vô tay à so phú ní vô tờ bất chậm tại vì bị tây dương miền này thằng bất cái đồng tây rừng khang khéo tây cái đau bà aoi tại dương cả lên như cả ba phía tây khứa so phú ní dương lên khai chong bà miền này thằng lên khai mi lên khai đầy lên khai tham mà bôn chặt quá chôn mà chong dương hơi mình trăm tay về mình chong tê về nâng nguồm ai nẹp tiết nà để mình phá mình dọn à so phú đi vô tớ bật ngã bác nâng nguồm ai cao sở rây xuống đây phạm tình ca bà cao sở rây xuống đây phạm bỏ ca chôn bạc đó lòng khổng khổ xa tiết nâng tiếp hồng bà sở rây xuống đây phạm tình ca nâng chân kì hào tha mình phẻm giang nâng cứ ủ phu lĩnh mình miền này thà sẽ cắt đây sọc sở rây xua sở đây màu bì cổ răng tư bà chân xua tha ạp răng tư nâng miên ấy khá bà ạ xo phú mùi ní cư miên ạc tần ấy răng giang cư ạ xo phú mùi đó nè miên ạc tần ấy răng giang chân ạ xo phú tôi nâu bì bình nồng tây đài dương bàn khơi phía là chung với nhé cư sắc tè chia ạ xo phú đẹp cung chênh máu là màu chia ạ xo phú mùi đó nè bà phô nè bạn chẳng ở bên lại bóng ôn do so phú đang cho tập bật tia bà pi chỉ đoán muốn á miền bóng ôn khá miền là so phú đang cho tập bật tia chẳng tia năng được tích phật group page online group bài giảng hỏi cho là tập hiệp đồng hướng chẳng thưa ai
nẹt dọc nẹt phung kì khơi tới kì có đa rô tinh này bàn chân kì có đa rô tinh tam hang hổ ao chẳng mẹ là so phú so hợp lắm cứ kì tinh nhưng mà bật tè bần thiên bật à so phú để bật tè hơi men sẽ đây xua sẽ đây pram cả bán lúc tra tè so phú bảy lần ba là so phú copy tùm rung mà so phú nâng cứ men này thay chia so phú thoả mà đà bần tè nâu tam tì xa lưu sẽ có lúc đi sắp tè so phú thoả mà đà tiền ọ bà lúc tra tè bà chia chôn ở rừng mùi có con sân na miên khủ và chẳng luôn từ ai mà tinh ban à so phú đây chỉ doan và phịt nâng bàn bao bằng đôi chân học tế bóng ôn tay khơi nháy lạ so phú thoa mà đa bằng tôi bằng thông ấy miền cục bài chàng đó lúc tạm tìm xa bình hơi à so phú ní cư với là bây là bán nhau khi nông phải chia chia chân đại phải chia chân chân rộp bọn bọn liên nẹ đại tử tôi chú quá thảm hiệp bất chân nóm mau nâng sở đây xuống đây trăm ca chẳng miền từ nóm nóm ai phải chia chung tu tiên sẽ có lúc đang ai đã đón bây giờ đang khá xanh chỗ chân nắng cứ cứ nóm khả tinh phá lạ do phú nâng dù mà bật bà ta tinh khúc khả lãnh dù mà bật đẹp bần tè bờ dương là dưới ở bật bà cót nây ở bật bà cót để tinh thân bàn bật bà cót cứ dọn ở do phú đi tư với bàn bật tè bỏ do phú đã tan tì xa để dương khơi mình hát tan tì xa xong bây đập nóng hàng khi nhóm của bên là do phú thò mà ra lũ đài bần tè về ớt lại thì ở sao phú nó mà sẽ lập bánh buôn là lá tê bà bần tè bờ doanh bật bà cót ní cứ đồng lại là hốt đỏ học sắp đồ la nông mùi sẽ lập bỏ phố đất bà chân ác tình nấy phản giang chân bì ở sao phú ní cứ miền đô chìa ở toa chờ bà toa chờ hỏi ác tình nấy tì bí cứ toa thiền bà hỏi ác tình nấy tì bấy cứ toa chạy hai ắt tên ấy tí bốn cứ to sâu nâng ắt tên ấy tí pram cứ to phú nâng ảnh bà xua tha ta à so phú nị về sạc sức phân na về đại về miên ắt tên ấy pram giá hắn nị về sạc sức bất và bát miên à hai thưa ôi phải chia chung chân tu tiên và tê tu tiên và có lộp lâm quan thổ hai tinh vô mà bất tẹt cực không cứ xa chân miên à bà cứ chậm lời bất nạc cứ bất bạc cọt cứ bất chân miền bần tay à so phú ni về chia à so doan mùi đó xác xích đại trời bán riêng riêng đầu sẽ đạch cừu hồng xuôi nâng ai phải tiết chân hai sẽ đạch cừu hồng xuôi nữ quạt miền cồn sơ nâu lưu sẽ có lô cừu bà tiết ồ đại bán tao sắp xa viên sâu chì mùi lô cừu thông hai cồn sơ tiền ồ nâu lưu sẽ có lô đại bán tao sắp xa viên chia bất bì lô cừu thông nắng cứ lục rú tèn tè đi sáng doanh đò sạc sức ní hơi bọc côn aoi mau côn sơ cử bà tì thật ơ mình tha nơi sang gặp bùa mình tha nơi American mình tha nơi Bà Răng mình tha nơi Australia mình tha nơi Hong Kong mình tha nơi Bà Lê nơi Thay hơi là hốt mà đò sọc mẹ dưỡng có tự tù ban sức bạc tự tù ban sức đàm bấy vô doanh à so phú pi lục thu cư thông pi bà thị chánh vô mà cháy rùm lê màu lúa chun ở bàn ôn bàn bà cực nề xong bà chạy thà doanh à so phú ni pi đại lục cư bàn phần lật hơi cư lục cư bàn bà sát thi cực cơn ở hơi bàn nôm vô mà ối côn sơ tu tiên bị phục lúc vô vô màu bà sát thi thêm mà choanh luôn ảnh tiệt chẳng đôi chỉ doan à so phú đi đài cứ nhóm bàn nôn dọc tư và sắp thi nâu ai lưu cầm bùn phnum bà đài nâu khăn ông bè vì hìa lục tà phnum cứ nhóm bàn nôn dọc à so phú đi thư bị thi và sắp thi rùi cho rõ hơi bà có đôi chỉ bóng ôn bàn thơ lọc hơi hơi cứ nhóm bàn bằng ho bà nhóm bàn cầm ho bằng ho tiền lại phải sát thi doan là so phú đi nơi không bật đánh thường cùng Facebook cứ khi nhóm bạn bật họ chạy chung hào dạo hời bà chân à so phú đi cứ về miền à tình ấy bằng gián cao mau à so phú đi cứ cao mau bì trẻ ân đại quát miền ca rui phây bà râm ẩm bì mà nụ lô dương chuốc ruốc hà nị phây bạc ẩn chân rốt rốt ha rốt phây rừng mùi rốt phây tiền lai đại cao ớt màu nơi lưu sạc lốt ni co chia thoang mà chia tắc tên bì
toàn là cam pi và ân tê và riết đại đặt toàn là cam và đo mà được luộc là than cả đàn đài phân tay ca đặt toàn là cam đi cứ đặt toàn là cam từ lư bộc cô na đại cua tay từ tuồi chân hơi về đặt toàn là cam đi pop về đừng bắt qua đo mà được chỉ chia tu từ đẹp o mình tham mình được là o mình được là có phân tay trẻ ân có miền mình thi mùi tiết đá cứ bán phần lất cái hào thập phần lất ở đứa có ban cha chia à so phú đè chia pla bằng chia nuông mà aoi đặt thằng si aoi quạt chui chạy chậm lê prap chia để riết sập sai prap chia để riết quạt tiền o tha prap chia để riết nam miền để sai từ tua ban à so phú nâng vô tập bật té chân ắt tập bồi trong đại đặt toàn là cam pi mi đây đại chia và ăn tê và riết nhắn aoi tè đặt toàn là cam máu bạc bò lọt tiền na để bên là nắng cứ trứ ở chỗ lọt bà này cứ toàn là cam nắng cứ trâu chia prai khai trâu chia liếp pram ca mà huynh bàn chấn với à say từ lư bục quân là miền nỉ say bom ô nam miền nỉ say chưa che anh chân tới từ quát bàn prai doan nâng đài tại bỏ ăn miền nỉ say thế cứ ăn bàn prai doan nâng tì chia bị xe phi bì lia chlong yốc chôn mà đò bàn chấn à quay giờ quay về tàu tam giật thả cam bà về nâng cờ là ông tam giật thả cam còn tại bỏ miền à doan đi bật nâng tè hới bề ắt tập bồi tham bồi chắc cả ba bắt từng cái chôn và chong phết về prai từ vinh bà cứ về prai từ chiều ó từ tua ban put bồ tam pram ca mà vinh bản chân doan ni mình trăm tài ca bia chong bán prai khai chong ni từ chiều liệp pram ca chun đó là dương cục nè để miên doan ni bật nền tiền hay vị thi bật doan ni dương trâu tài từ xe bà dương trâu từ vô mua dương từ xe mà lừa doan đó nè hơi cầm khuôn xa dương chấn nâu lư cả đá doan đi môn nâng bật nâng chọc chỉnh chèng phát tê dương trâu tại vô bịch khiêu ở rứt cổ bịch bọc mạnh vô mà ta xê lư doan khẳng khối đi ta xê máu dương chung mua ấy đã phung na sọc cầm nào ta chân thứ ta xê nâng khối hay xa má chức cầm khuôn xa dương mê đà nà khá xê háo dương chẳng dương bật bật chọc chèng chấn vị thi bật ai tập bật nâng tê dương bật nâng khẳng mục thuy khẳng mục của bàn rứt bật khẳng nóng tê nâng cái lãnh bì lơ trên điếng tê của bàn bà bật cái lãnh nha của bàn ai tập bao thuy máu khơi doan nâng dàng cho bật cái lãnh tớ cứ hai ở dây bàn chân vị thi bật doan đi ấp nên của bà tê bà tăng bì thứ ngày thì đập vào mũi là hốt đó ngay mà phê mùi dương nâng prai doan đi bán hai chập vì ngay mà phê mùi là ơn tư bà xanh chỉ dương chọn bật doan đi đá lúc ra thì dương đâm hai dương sẽ nằm ấy bà chấn môn nền chiêu trứ cứ hàng nhóm miền đánh bê và lý trăm trứ đào bây giờ tập bật bàn tay bỏ bật ngay nâng lên gọi bật ấy cứ ở trăm bật cho rước bê và lý tì bật bê la có lò đây ok chân bà phô đừng ngóc nế nhóm nền chạy chậm lê miền clip video bẹp bọn thì bùi đừng doan nế bà vô mà bật thao vị thi bật dạng mạch dạng má chun bong ôn mớ cài cầm sàn khóc thở rứ có lưa lua phân ná có sông bong ôn tiệm ô à chia say à phây tu ở khi nhóm phong đai bong ôn ná bà hơi bò ở trong bàn vô anh nâng và thèm tiết khăn khi nhóm quê mình sợ miền tì vì chết ở đây tì bánh thái nguyện màu dì ní đào bay lụt vô anh tại mà một nâng tì vô vô anh ní khổ quê chết nâng ở đây ta hơi bần tay còn là thà bọn ôn bán chiêu hới bần tay bọn ôn ọc bán đăng ạc tình này hay ọc đăng phí đầm nào đám tôn thật ta ơi chú anh ấy vì cao chênh màu bị na hẹp ấy có sạc sức khăn khla là hôn đo mình khlai mịt mình khlai đầy hiên hiên vô tập bật chọn tư chong tay tư chong nâng phải tao chỉ liếp ao dương bán ạ vì cao chênh bị ấy ba chấm ngày ni nhầm phải dô chung bọn ôn bán này tình không đã bọn ôn ọc mình tư xong tại hời bà ok hai ơi trong bà này pi a so phú nâng ta miền a thần này mách đại kỳ đạc thạc thiên xia ti ít phù cư miền a thần này tha nâu cao mê lư đầy lư chắc và lư miền tài a so phú đi mùi cút để nòm điệp nòm tầm nàng nòm dịch đầy sọc nòm vây ở vây cực bạc giang đại mình được mình đi dương chọn ba nâu lư bị phục hành đầy nì cứ a so phú miền a thần này lăng bầm khót ba.
Ba, anh ấy cứ chia yuan ấy ban mau bị nát ăn mấy vô mà bật nắng cái ba. Sao sự phú chứ? Hết ấy 300 bạch vô à xo nâng vô mà bật nâng chấn cống. Ồ, riêng rồi đào chân nằm này mùi muối. À xo phú ni phải chia chân chân dưỡng tay ta vô mà bật đầu kia chưa tha à xo phú ni à chui. Cả việc từ trong ai chui cầm chặt anh ta rai cổ bị tự ti thằng ốc mình ai miền trong chỗ tê tèng chui ở sốc sở bài rô si miền ban sốc ở phía lo à dụ dương du cả con bùn chỉ châu qua lùi prạc qua liên ở đà dê ruộm cư doan đi về nòm ai sẽ cất đầy sốc hơi bàn chụp chơi cổ phê rồi cách chẳng ốc mà là chụp chung khá hay dương dương hô bái chung khá mà đó bó. Sau phụ để bật chọp chàng tẹt việc tẹt ní cứ đòi xa bì chuẩn nón bì bòn chân nằm môn đài chìa chùm nón đạch thang xí đài bè ông mên ả dụ trầm tay mà phây chân nắm hơi trông bà chuôn khlăng cừu bệt chìa bà lòng mạch có mình chìa cừu bệt bà kè nâu tì nà cả đôi có một chìa đạch thang nằm chìa bà mạch có ớt chìa tay bì lúc có bà ân mọc lành xò thơ chìa cừu bệt hơi tiền vô chu vô mọc ta xe à xò phú ní vô mọc bật nữ chuộp nâng bật tục bọ sạch liêm nâng thư ở sạch nút chia bì chùm ngư liêm tăng bì bì lục máu cư sạch thằng si co trầy o mên chùm nưa chưa chạy lửa à xò phú ní khăn mên tiền à xò phú mùi ní cư cha lăng đòi à xò pram cùng khné khai tàu chìa à xò phú mùi đại miên ạ tên này pram giang đô chìa à xò chưa thiên trái sâu phù đại miên ạ tên này tha thiên xế ti ị phù miên này lư chắc vá ní miên tài à xò phú mùi ní mùi cút đại ai ca phía mình khai chong nơ lư chắc vá đại miên ạ tên này ủ phù linh mình nơi lửa doan tròn dục ní trông ní mùi mùi tiền buôn trông sắc để trở bàn cha bằng cọp nơi doan bồi khuôi để tam đâm ra khắp buôn y chinh để cầm buôn khắp buôn tiền học sắp buôn khuôi để cha bồi khuôi mê bồi khuôi đầy nằm trẻ hạt tật chăn trìa dàng chấp bạc loa đâm bây chùm lon dương bì dục phẩm bây thuy tờ lo dục phẩm buôn nòm ở khổng khua xa dương ruột nơi bàn sọc bàn sạp bài hai môn nâng bật doan ní dương trời tài tự bật tự bộ doan chá chá đại dương bật bị chân nằm môn đại miên à xô vũ cao bị chân nằm môn nâng cư dương trời bộ về trình hai tư dương vô doan ní dương trời xê à xô nâng dương trời triêm bịch khmai rư mùi có bịch tật hiu đàm bây trời xê chú mùa dương bồm tèn krom krua xa xa má chật bỏ dương miền phẩm án nhé dương trâu thầy vô bịch khám áo rư mùi có bịch khiêu vô mà ta xê đặt nơi khẳng khối doan nâng sân chân dương ta xê xa má chất khổng khu xa dương ở bàn chất bạc tiền ọc nì nơi khẳng khối nâng sân tứ hơi chẳng dương vô từ bách chuộp một việc tiệc đấy chuộp chàng tiệc rư có nơi cả lãnh lư ti chủ yếu có bàn thư mách ao tạp bạc thuyết tâu kỳ lấy tâu khuyên dùn tròn dục ni bóng phôn đài miền tiệc miền xâm bà rẹt tục đạc nợ khổng tiệc lạch bạch là bỏ ấy cua tài prao dùn ni bì lệ bạch hói tiệc dưỡng nâng rẽ xa trọt xâm bạch mạnh ách miền chào lùi quả lùi chô lùi chô bà lâm bàn tì bù dùn ni miền ạch tập bố ca bìa trọt xâm bạch ca bìa cổ phây อากีพายครบแบบอย่างไอ้คือเลงพายเลงปรวยเตียดหายบาดจังเมียนแต่ปันนังตีออกก้นสำหรับบองปนเตียงออกเนื้อได้ยกจัดตกดาหายจังมันจอกยมก่อทรงก่อรบจูนโปดอกบองปนเตียงออกเนื้อได้แตงแต่ชื่อเจ้าแตงแต่ชิววัดถ่อมังกรเลียนเนี่ยปีขยมส่งไปบองโอนซ้อมกอบานไอ้ส่งโรซีเมนบานกรุบกรมครัวซาเตียงอบาชนำทำไมปังปังหิงหิงจังออกเนี่ยบานบายบาย